Pathian a ṭha i tuni ah hiti vekin caan ṭha sunglawi ka ngah hi Pathian ruangah a si i, cun sia hruaitu pawl i kaihhruai thiamnak ruangah a si i, kan pulpit committee le kan kohhran upa pawl le kohhran zate tlunah ka lungawi zet ti kha lungawi thu ka run sim hmaisa duh. Kan thutlangpi kha ziang si ta kha Efesa bung 4 cang 15 khami thutlangpi hmangin kilkip ṭhanso kum tiah kan sia le pawl i tuikum hrang i kan team, kan motto ding hrang i in hrilsakmi hmangin Pathian thu sim hlawmnak nei ve sehla tiah ka run siar ta ding i, Efesa bung 4 cang 15. Duhdawtnak thinlung kengin thudik kan sim kan rel sawn pei i, kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si. Kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si. Kan Ca Thianghlim siarmi kan zate hrangah Pathian in tharthlang suahnak peksak hram seh. A sunglawi zet. Cumi sungah a phunkim in timi kha hitawkah ziangtin kan tuah ti len kilkip tiin a si i, cu kilkip cu a phunkim si. A kilkip timi kha nauhak pawl in an theih lo pangah kilkip timi cu hi inn in kan zoh a si le inn kil pawl hi kan hmu tio. Kilkip si. Thumdan men ah, maw, a kil pawl kha maw, kilkip. Ti duhmi cu khang pawl kha kan thu kan lut hlanah kilkip ṭhanso kum ka ti kha, khang pawl kha kan inn lamah mino pawl in inn lam thenfonnak ah ziangtin ha ka ṭhanso ding timi kha kan check awk ṭul. Ka inn a thiangfai maw? Simi ṭul maw ka si? Maw thianghlim ten ti ding ha ka si? Kilkip kan ṭhansonak ding hrangah kan inn ihsin kan von zoh ke maw? Kan inn a fai maw? Maw a bal maw? Mino pawl kan zoh ding. Duhdawtnak thinlung kengin thudik kan sim kan rel sawn pei i, kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si. Himi sungah hin sim duhmi ka neihmi cu hitin run la sehla, thinlung, thudik le Khrih. Cun Khrih cu zo so a si ti len, Khrih cu duhdawtnak a si. Himi pathum hmangin thazaang lak tlang ka duh i, thinlung timi kha kan zoh hmaisa ding i, thinlung. Semtirnak bung 6 cang 5 ihsin cang 6, thinlung timi kha. Pathian cun leilung par milai hmuahhmuah an ṭha lo zet, an thinlung ruahnak siava lawnglawng a khat ti kha a hmuh tikah, leilung par ih milai a tuah cu a sir aw sal ih a riah a sia. Maw, a riah a sia zet. Pathian riah siatertu kan si ih, thungai tak, thinlung takte, duhdawtnak te, Pathian ih a riah a siat ziang ruangah ti len, kan thinlung ah ziangte a timi tuin simmi ah siava, sia lawnglawng in khat. Sia lawnglawng a khat ih ruahnak siava hril in a khat. Cuih ruahnak siava cu ṭhat lonak, Pathian dodalnak, thudik hmuh thei lonak, kan tuah sualmi thei awk lonak, cu kan thinlung a si. Adam le Evi khal in an tuah sualmi kha an rak thei aw lo cu. Semtirnak bung 3 cang 12 ah, cule Bawipa Pathian in nunau hnenah, "Ziang hrangah hitiin thil na tuah?" tiah a sut. Cun nunau nu in, "Rulpi in i bum ih ka rak ei a si," tiah a ti. Ka rel duhmi sawn cu nunau nu khan, "Bawipa, ka palh," timi thinlung a nei maw? Nei hlah. Nang keimah vek. Nangmah le keimah vek si. Ziang si? Amah ruangah si. Siava hril in a khat cu thinlung ah. Ziang ruangah ti le, siava hril in a khat. Cutin kan thinlung ah maw, kan thinlung ṭhatnak a thiang nawn lo. Himi Paul in Efesa kawhhran ca a kuatmi sung khalah Efesa kawhhran hi ziang vek ha an si timi kha sia le pawl khal in in sim ṭheu ih, Efesa kawhhran cu a hlanah leitisa ih duhnak ih ṭhanglianmi le leitisa thawng ih nomcennak a hmangmi kawhhran an rak si. Cuih leitisa duhhamnak, mi huatnak a phunphun kan thinlung sungah, ka van ti mek, kan thinlung sungah ṭhatnak pakhat hman a um nawn lo. Cuvekin Efesa kawhhran khalah an thinlung sungah a hlanah ṭhatnak pakhat hman, nomcennak lawnglawng in a rak nungmi an rak si. Tawkah Evi in thingthei rah a ei ding tikah a thinlung sungah a si cu maw? Satan pa khan ei aw a timi kha a thinlung sungah ei duhnak a nei ih a thawt ding zia a thei ih a thawt ding zia lawng man si lo. Ziang vek ha si a duh? Pathian vek si a duh si cu. A thinlung ah Pathian vek si a duh. Cutikah Evi in khal in ziang a ti? a thinlung ah a tuah sualnak a thei awk lo ruangah Pathian in thu a sut tikah ziang a ti a ti kha, rulpi i bum ruangah ka ei. Cuvek thotho in Adam khal in ziang a ti? Adam tla cun Pathian a mawhthluk lehlam cu ti, ka hrang in na sersiam i tuahsakmi minu i pek ruangah ka ei a ti. A thinlung ah ṭhatnak a um nawn maw? Pakhat hman a um lo. Efesa kawhhran pawl khal cuvek an rak si dah. Cuvekin tu ah kan nunnak khal cek dingmi kan si. Kan thinlung ah ziang so kan ruahnak, kan nunnak ah ziang so timi kha kan ruat dingmi si. Cutin kan thinlung cun thudik kan sim, kan rel, kan timi kha thudik a thei lotu hnenah cun kan sim, kan relmi kha a dik a si an ti men thei. Ziang ruangah thudik an rak thei lo cu. Rul a hrokhrolmi rulpi khan thudik kha ziang a ti? Cuti si hrimhrim hlah e, nan thi hrimhrim lo ding. Thudik cun ziangtin in sim? Nan ei a si len, nan ei ni in nan thi ding. Cucu thudik si. Thudik sawn kha a hrokhrolmi a ti cu, ramsa lakah a hrokhrol bikmi rulpi in cuti si hrimhrim hlah e. Pathian in amah vek nan si ding tla a duh lo ruangah hi nan ei a si liang a ti, nan mit a vang ding a ti. Cucu a thinlung sungah thaw tik ei ding cu a ruat thlang cu, ziang tlukin so fim le Pathian vek si cu a ṭhat ding a thinlung sungah a ruat thlang. Cucu Satan pa khan, rulpi khan thudik kha, thudik vekin Evi hnenah, minu hnenah a sim cu maw? Cutikah minu cun thudik lo kha ziangah a neih? Thudik ah a rak neih. Curuangah thudik, kan thinlung sungih thudik kan theih theinak dingah khan thudik lo khan in rak dawnkham ṭheu. Thudik lo kha minung tam sawn in kan lungkim ahcun kan lungkimnak vekin thudik lo kha a hmaan tla rak si thei men na. Sinain ziang ruangah so thudik kan theih lonak ruangah a rak si thei? Johan in Farasi le Sadusi pawl hnenah a rak timi cu, Farasi le Sadusi pawl kha tihnim dingin nan ra ve cu maw? Cutikah ziang a ti? Nannih rul cithlah pawl a rak ti cu. A sim duhmi cu an thinlung ah hrokhrolnak lawnglawng in a khat timi kha hi an ra tihnim khal an hnim duh menmen kha si loin, sualnak hawl duh men ah kha a si timi kha Johan khan a rak hmu ih, nannih mi depde pawl, rul hrin pawl, tiah in ti. Curuangah kan hrokhrolnak ih kan nun a si len aw, rul hrin kan sinak kha kan hlon lo tinak kha si kei, kan check awknak dingah. Curuangah sinain Pathian in, Jesuh Khrih in rul bangin fim uh le in ti fawn. Cucu kan nunnak ih thudik in dawnkhamtu kha ziangvek mizia a si ih, ziangvek thu a si ih, thudik kan hmuh thei lonak kha, cuti tik kan hmuh thei lo tikah Pathian thawn kan hlat awk sinsin. Kan hlat awk sinsin tikah cun sualnak sungih um kha, sual tuah kha nuam kan ti ih, cuih sual tuah kha kan mizia a rak si ih, thudik an rak hmu thei lo. Efesa pawl khal in, Efesa kawhhran ih minung pawl khal in Paul ih Pathian Thuthang ṭha kum 3 lai a sim hlan ih an rak sualnak cu leitisa ih ukmi an rak si. Thlarau anmah ih duhdan ih ukmi a rak si. An tisa duhdan ih ukmi a rak si. Cutikah thudik theih theinak an nei lo. Kan thinlung sungah thudik theih theinak a um lo. Rom bung 1 cang 18. Pathian ih thinhengnak cu minung sualmawhnak le ṭhat lonak hmuahhmuah parah vancung ihsin a rung lang. Cuih minung ṭhat lonak cu thudik thei thei lonak dingih dawntu an si. Kan ṭhat lonak cu ziang si tile thudik thei thei lo dingin in dawnkhamtu kha si. Thudik kan thei thei lonak hi thudik lo kha kan zum ruangah a rak si. Evi khal in minung kan sualnak rengreng a hrampi khal in a dik lomi kha a dik kan ti ih fim kan duh. Sinain fimnak hi zo a si ti thudik kan rak theih lo ruangah fim kan rak duh si. Ca Thianghlim in fimnak, fimnak timi cu Pathian a si in sim ih, curuangah khai Pathian, fim hi Pathian a si, fimnak timi Pathian a si ti thudik kha kan rak theih lo tikah fim hi ziang tlukin ha a ṭhat ding timi kha kan thinlung sungah a nung tlang cu. Thudik kha a dik lo ti ih in simmi kan rak zum kha, thudik thei thei lo ding ih in dawnkhamtu a si. Thudik kan hmuh thei lo cun a dik lo kha thudik ah ruat a si. Cuih thudik lo cu ziang maw, thudik lo kha, Semtirnak bung 3 cang cang 4 cang 5 sungah cuih thudik lo cu ziang ti vekin Evi in thudik ah a rak ruat. A rak ruat ruangah khan tuni tiangah kan thinlung sungah kilkip kan ṭhansohnak ding khal ih in rak dawnkhamtu a si. A phunkhim ih ṭhanlennak ding hrangah. Ziangahtile kanmah Pathian in minung in rak tuah kha a rak sersiam rengreng kha ziang vekin a sersiam. Thudik neitu, thudik thawn nungtu ah amah bang ih in sersiammi kan si. Amah vek si a ṭulnak a um nawn maw? A um nawn lo cu. Amah bang ding te kan zuam a ṭul maw? Kan zuam a ṭul lo. Mino pawl ih thudik kan von fiangnak ding cuang cun mipa cu ziang si? Mipa a si. Nunau cu nunau a si. Cucu ziang si? Thudik a si. Cu leilung tlun ih kan rinsanmi tu kha American khal ih a buaimi si. Ol simple te ih kan theih ding cu mipa cu mipa a si, nunau cu nunau a si. Cucu ziang si? Thudik a si. Pathian in minung a rak sersiam kha, in rak sersiam rengreng ah khan amah bang tuk ih in sersiammi minung kan si. Asinain Evi cun khai thudik kha Pathian vek ho khaw nan si ding. Amah vek si a duh ruangah a lo awi lo si kha a ti tikah a thinlung sungah a ruat thlang cu ti. Fim hu ziang tlukin so ṭhat ding. Pathian vek si a duh. Ziang ruangah ti len thudik kha thudik lo tiin a theihmi kha a zum ruangah a si. Cutikah a nunnak ah Pathian thawn pawlkom awknak hnakin ziang a cang sinsin, Pathian thawn hlat aw sinsinnak ah in suak. Famkim tak tuih maw kilkip ṭhansonak, ṭhangso, kilkip ṭhangso ding ih Pathian ih a ret ciami hmuandum sungah, Pathian ih a ret ciami hmuandum sungah khan ziangkim amah bangin a sersiammi minung pawl kha kilkip ṭhansonak famkim a pek ciami si. Sinain amah bangtuk si a duh sal tikah a mit a cawter riai. Cucu thudik kha thudik lo tiah a rak ruat ruangah a si. Cutikah kan nunnak ah thudik kha thudik lo ti ih Efesa kawhhran pawl khalin thudik kha an thei thei lo. Cutikah khan ziang si, zaangfahnak, duhdawtnak a nei lomi an rak si dah. Nain thudik an theih fiang ngah hnuah ziangtinkim ah duhdawtnak thawn nung ding a si thu kha hinah Paul Efesa kawhhran pawl hnenah ca a kuat ih cucu nang le kei hrangih kan ṭulmi khal a si. Paul in Efesa kawhhran ah nasa zetin thu a sim hnuah duhdawtnak an nei, Pathian an thei, an theih ngah hnuah, thudik an co ngah hnuah, duhdawtnak thawn, thudik an co ngah hnuah cun duhdawtnak thawn nung ding an si thu kha hitawkah a simi. John bung 16 cang 8 ah, cule a rat tikah leilung mi pawl hnenah sualnak thu an ruah dan a palh zia, thudik an ruah dan a palh zia le Pathian thuṭhennak thu an ruah dan a palh zia pawl kha a langter ding. Pathian ṭongkam a si. Thudik ti ih kan rak timi kan ruah dan, kan pommi kha a palh a si timi kha kan fiang ding kha Ca Thianghlim ih in duhsakmi a si. Cuih kan fiang ngah hnu tikah cun kan nun ah ziang a um ding? Duhdawtnak timi kan nun ah a um ding ih cuih duhdawtnak timi mitu ah, mitu curuangah duhdawtnak ti le thudik ti le thinlung tiin kan thinlung ah siava thudik kan theih thei lonak cuang pawl hmuahhmuah thudik kan von fiang ngah hnu cun kan nunnak ah ziang so, ziang thawn so nun a ṭul ti le duhdawtnak thawn nun a ṭul thu kha. Kha John bung 4 cang 7 sungah kan hmu thei. Pathian cu duhdawtnak a si, a ti. Pathian cu duhdawtnak a si. Duhdawtnak thawn kan nunnak ah, duhdawtnak thinlung keng ih kan nunnak ih kan fehsuak theinak dingah cun thudik kha kan fiang a ṭul ih kan thinlung sungih kan duh dingmi, kan hiarhal dingmi khal cu cuih thudik ih kaihhruainak a si. Cuih thudik cu zo so a si? Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek a si. Cuih a pekmi cu kan hrangah thudik a si. Cu a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak, thi lo ih kumkhua nunnak cotu ding kan si. Cucu thudik a si. Cumi kha thudik a si lo ti ih in a simtu um a si len, a si lo. Hihi na simmi hi thudik lo sawn a si ti kha fiang tak ih thei thei dingin Ca Thianghlim ih in simmi le kan nunnak ih nunthar in pekmi thawn thudik lo kha nehsuak vivotu kan si ding a ṭul. John bung 13:35, pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah a ti. Pakhat le pakhat duhdawtnak kan neih a si len, thudik kan neih, kan theihmi kha kan co ngah a si len, pakhat le pakhat mi parih kan va tuahmi ah thinlung tak tein, pawnlang men si loin, sualfa sinak men ih si loin, thinlung tak tein rundammi fa simi mizia in thinlung tak tein kan nunnak ah duhdawtnak thawn kan biak thlang dingmi si. Cutikah cun ziang si, Pathian in pakhat le pakhat tlun ih duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si. Duhdawtnak thawn kan nunnak kan hmang a si len, zo ih sunlawinak langsuaktertu saw kan si? Pathian sunlawinak langsuaktertu kan si. Duhdawtnak thawn in rundamtu cu amah Pathian a si. John bung 15 cang 9 cang 10 sungah, ziangtlukin Pathian in duhdawt, ka Pa ih i duhdawtnak, i duhdawt vekin nannih khal ka lo duhdawt ve. Ka duhdawtnak sungah um ringring uh. Ka Pa ih thukham ka thlun ih cuticun amah ih duhdawtnak sungih ka um vekin ka thukham nan thlun a si ahcun ka duhdawtnak sungah nan um ve ding. Pathian cuih duh kilkip kan ṭhansohnak ding hrangah kan tuahmi ah duhdawtnak thawn kan tuah suak theinak dingah zo ih sungah saw kan um a ṭul? Jesuh Khrih sungih kan um a ṭul si. Jesuh Khrih cun zo ih duhnak saw a ti famkimter? Ka Pa ih duhdawt vekin nannih khal ka lo duhdawt ve. Ka Pa ih i duhdawt vekin. Pathian in leitlun mi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek a ti. Cucu a Pa in leitlun mi in duhdawtnak kha si. Cu vekin ka lo duhdawt ve a ti. Ka Pa ih thukham ka thlun ih cuticun amah ih duhdawtnak sungih ka um vekin, Pathian ih duhdawtnak sungih a um vekin, ka thukham nan thlun a si ahcun ka duhdawtnak sungah nan um ve ding. Jesuh Khrih in ziang saw thukham in pek kan theih a ṭul. Cu in pekmi cu ziang si? Ka Pa ih i duhdawt vekin, a Pa ih in duhdawtnak hi kan ṭhat tuk ruangah in duhdawt si hlah khaw. Kan fel tuk ruang khal ih in duhdawt a si lo. Kan pek thei ruang khal ih in duhdawt a si lo ih, rawl kan ulh thei tuk ruang ih in duhdawt khal a si lo. Duhdawt tlak lo a si ti thei na cing ih in duhdawttu a si. Pathian min thangṭhat hram seh. Kanmah in Pathian cu kan hawl in kan ko thei maw? Ṭhat kan tum ciamco lai khat khan Pathian kha zohman in i rundam aw tiin kan dil lo a si. Kan dil hlan ihsin Pathian in kan ṭulmi a thei ih leitlun ah a ra a si. Cumi thudik a theitu in, Bawipa, ka thinlung hi run ti thiangfai aw, tiah David siangpahrang Bawipa in thla a cam si. Ziangruangah? Pathian ih thudik kha a thei tlat cu. Pathian ih duhdawtnak kha, aw, misual ka si. Pum sungih misual ka si na cing nain maw i duhdawt? Thudik a thei ngahtu cun Bawipa, David siangpahrang Bawipa in maw Salm number 51 sungah kan hmu thei. A thinlung ziangtivekin Pathian hnenah a hlan aw? A nunnak ziangtivekin Pathian hnenah a hlan aw? Kannih khal in Pathian ih in pekmi Jesuh Khrih cu kan co ngahmi kha ziangtin saw kan langter ding? Jesuh Khrih ih nun thar in pekmi kha ziangtin saw kan langter ding? Pathian cun minung hi in duhdawt zet. Cuvekin Jesuh Khrih in in duhdawt ve ih cuih duhdawtnak sungah kan um theinak dingah cun Jesuh Khrih kha kan co ngahmi i rundamtu a si. Jesuh Khrih cu i rundamtu a si, ka sualnak hmuahhmuah a si, i rundamtu a si ti ih kan theih ngah ahcun Jesuh Khrih sungah kan um ih kan sungah zo a um ding? Jesuh Khrih a um ding. Cuih Jesuh Khrih cu zo saw a si? Duhdawtnak a si. Cuih duhdawtnak cu zo saw a si? Pathian a si. Curuangah kan nunnak ah kan tuah, nitin kan nunnak ih kan tuah, kan ṭuan dingmi ah, kilkip kan nunnak ah nitin kan tuahmi ziangtin, curuangah Paul in ziang a ti? Maw, ziangtin kim ah mah a ti cu ti. Tuahmi ziangtin kim Pathian sunlawinak ding hrangah a ti cu. Pathian sunlawinak ding hrangah. Mino hrangah kan thazaang in biakinn ah ziang kan tuah theimi a um. Pathian sunlawinak ding hrangah kan nunnak kan man thiam dingmi kha thupi. Cumi lo a si len, keimah lawnglawng ti kha a um thei. Anih hmuah ti khal a um thei. Sinain cuang vek kan thinlung sungih a ra suak dingmi a ra um tikah Jesuh Khrih in in nehsak zo a si. Cuih nehsak zonak thawngin duhdawtnak thinlung keng ih kilkip ṭhangso ih nehtu si vivo theinak dingah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak hram seh.